Gente, ¿cómo se encuentran el día de hoy? Estamos en un nuevo video para aquí en canal y como veis estamos de emoción porque estamos en la versión 4.3.05. Vámonos. Y en esta nueva versión hay nuevos objetos, pero no voy a mostrar todos. Si quieren un video que suba de qué nuevas cosas han agregado en esta nueva versión, solo coméntenmelo en los comentarios. Y solo 3 deben de ser los votantes. Y esos 3 van a aparecer en el video. Ahorita no tengo ni un saludo, solo el sonidito para María Fernanda, mi amiga, que nomás ella me está mandando saludos. Saludos, María Fernanda. Pero bueno, no importa. Vamos a darle a un mundo. Está cargando. Ya. Ahora, ¿a cuál le doy? Le voy a dar un nava y vamos a... ¡Ah! Tengo... Esto sí, voy a darle al clip porque no quiero tanto. No quiero irme a la guerra. No van así, esperen. Esperen, creo que he cometido un error. A ver. Un Tamsido en Proto 07. 9. Uy, casito se me... Porque si se va, ahí sí va a venir. ¡Trocito! Si está viendo estos tracitos se va al cielo. Si está viendo estos tracitos se va al cielo. ¿Cómo estamos? ¡Ah! Es muy hacker. Y toma. ¿Por qué se me bajan a mí? Ah, bueno, eso no importa. Toma. Toma, qué hacker. Bueno. ¡Oh, buenísimo! Voy en primer puesto. Vámonos. Vamos a ver si... Ah, no. Somos poquitos. Ya no hay narios. Bueno, problema solucionado. O que sí. O que no. ¡Ay, mamita! Oye, espera, ¿qué pasó? Ya. Problema resuelto. Vamos a estar aquí con Angel. Vamos a disfrutar acá un buen día. Vengan todos, ya les voy a preparar. ¿Se va? Bueno, nosotros somos. Vámonos, ven. Acá, vamos a hacer algo que se nos va a perder.
Uy, dice que no ha matado, dice que no ha matado, dice que no ha matado. Ya voy a vivir acá, ¿ya? Ok. El único que está matando a todos ellos. Me he muerto, gente, me he muerto. No, sácame el tiempo y tengo que ir rápido. ¿Qué hacker? Sácame el tiempo, no tengo tiempo. No, ya no tengo tiempo. Aunque sí quedé en primer puesto. Ok, gané pocas monedas. Pero bueno, vamos a darle a una carrerita donde sí vamos a ganar moneditas. Voy a crear un mapa para que no me estén ahí pachurando. Aquí en Galactic sí está bien. Le voy a bajar a 5 jugadores. No voy a dar en carros porque ya saben lo que tengo, ¿no? Mega super pro caro. Vamos, tan rápido que consigo muchos jugadores. Ya somos 5. Todos están preparando para jugar una partida. Ok, duro que me ganen. No. Lo primero que digo es lo primero que me pasa. No. No voy en el último puesto. No. No puede ser así. Adiós. Voy casi en el último puesto. Voy en cuarto puesto, gente. Adiós. Voy en tercer puesto. Andy, yo tengo una skin de Oren porque Oren también es un youtuber. Pinky. Cuenta. Si quieren les paso su canal. Si me van a nomás un comentario. Yo quedé en ese puesto, pero bueno. Al menos superé bueno en la carrera. A ver, un tanque. A ver, vamos a ver si hoy día sí tengo suerte. Ya está. Ay, no se olvide, no se olvide, no se olvide. ¿Pero qué pasó, gente? Dígame, no sé qué pasó, no sé qué hora ha pasado. Pero tengo 111 monedas, voy a ver para qué me mandan a comprar. No quiero monstruos, si no quiero armas. O que el arma que yo dudo que voy a conseguir es esta, porque esta arma está muy cheta, o que no tengo tanto dinero para conseguirlo. Voy a subir a los que ya me harta esto. A ver, voy a ver qué arma me alcanza para comprar. Rayonazo. Ah, no, me falta 20 para esta.
300. Esta es la que ya no tengo. ¡Ah, su máquina! $140, 300. No tengo nada para comprar. Bueno, vamos a otra partidita. Bueno, vamos a darle acá. Y después nos vamos a dar por Tamsi también. No mames, brother. Ataque carga, ataque carga. ¿Pero qué está pasando para empezar? Hay una enemiga, creo. No, gente, que está vacío para pelear. Le vamos a dar mejor a algo especial. Algo que nunca hemos jugado. Temsit. No. Un dueno. Ya, uno está eliminado, uno está eliminado. ¿Dónde ellos están? No. Uno de los equipos sigue eliminado. He matado yo, soy el único que vive, pero falta uno. ¿Y dónde está? ¡Se fue! ¡Qué bueno! Ah, no. ¡Toma! ¡Lorán de 3! ¡Qué hacker! Somos los únicos dos y somos los únicos. No, 1-0. ¿Pero quién demonios nos mató? ¡Empate! ¡Wasabi! Soy el único.
matar. Tiene tus tíos. Vamos, uno falta uno. ¿Dónde está? Se suponía que todos... El único que se está pasando todo. Asesinado Guadalupe. Ok. ¿Estoy bien? Tranquila. Yo le limpio ahorita subo, termino. No. Yo le limpio ya. ¿Qué quieres? ¿Trapo o secador? Acá está. Falta uno. Y me muero. Ese es un dueno, pues. Ese es un dueno. ¡Wasabi! ¡No hemos ganado! Bueno, ya. Todos se fueron. Ya que ganamos. Seguro se está matando a su kill, papá. Pues eso se muere, papá. Ahorita estamos en paz, ¿no? Estamos en paz. Acá disfrutando en algo, días que se untan descanso. Uy. ¿Dónde demonios está? Ahora son saludos. ¿Que ahora dónde demonios está? Se suponía que... No. Ok, faltan. Vámonos, gente. Ya está haciendo muy largo.
No, que... No mames, vamos a morir todos. No le está haciendo algo que ni siquiera sé qué es. Fernando Pro. Dice Fernando Pro y ni siquiera me he matado. Hermano, ponte bravo que... Quedando a 7. Tenemos que llegar a 5, como solo nos falta ya poquito. Ok, gente. Ahorita no hay nadie. Ahorita no se quieren matar porque... Así que... Vamos a ver cómo me va. Ok. ¿Qué está haciendo? Palabra del Señor, te alabamos, Señor. Bueno, gente, vamos a irnos a otra partidita, ¿ya? Y es que, chicos, ya. Les quiero comentar que, por favor, suscríbanse en mi canal porque ya estamos logrando para llegar a los 20 suscriptores. No, ahorita no tengo tantos suscriptores. Tengo 13 suscriptores. Y esto, miren, son mis videos más favoritos. Aquí estoy, mis videos. Esta es la que, si ustedes no saben manejar en laptop, solo vean este video y les voy a enseñar cómo se maneja. Acá es para que ustedes me mandaran sus comentarios, sus propios retos para hacerlo, pero ustedes no me han mandado nada, así que bueno, no importa. XD Pou. Esta es la que me da mucha risa. Ese es jugando cuerdas rotas en español, así que no me dicen. No bonito, XD. Una noche va parte 2. Y acá tenía jugando FNF, Chicken Gun y Roblox XD. Jugando FNF 2 y Chicken Gun. Jugando Free Fire parte 1. Un día parte 2. Jugando 2 en Chicken Gun. 3 parte 3 en Chicken Gun 2. Primera vez que juego en FNF en la laptop. En la laptop. Poco tiempo de Chicken Gun. Mi muerte parte 1. Y Coca XD, pero prepárate. Jugando FNF en otros caos. Jugando un nuevo modo de FNF y nueva cuenta. Ojos XD. FNF. Max en Mundo XD. Mi muerte parte 2. Ayuda 1-2. Jugando Doors parte 2. Parte 1 digo. Doors parte 2 de Chicken 4.0.1. Sigue contra ti mismo XD. Poco y XD. Jugando puro FNF. Jugando Doors y Free Fire XD. Mono en la chamba, parte 1. Nuevo mono de Max XD. Jugando Free Fire, parte 2. Y hasta ahí nomás terminan mis videos. Gracias por ver este video. Y solo suscríbanse en mi canal. Y manden un comentario en ese video. Porque nomás les doy 3 semanas para que ustedes no hagan. Después de las 3 semanas vienen los saludos para los que me han mandado sus propios comentarios. Los que no me han mandado, bueno, ya aparecerá en otro video, pues. No tengo ni idea. Bueno, ya. Adiós, gente. Gracias por ver este video y nos vemos.